Biblijkowy potop współcześny. Po wielu latach felowania, kiedy Pombuczek był kaś fort, kuknął ci on na ziem i stwierdził, do inszym do wymiarkowania, że festenie moc szpetnie się dzieje na ziemi. Ludzie byli blank skapiałe, popsowane, a ku temu jest chętliwe ku gwałtowi. Toż tyż uzdał, i że wy 15 jakisik potop, co by potrajtać, styrać całko ludzko. Skorzy jednakowóż przyzwał do Noego i rzeknął: Możesz sam zaroski zbudować srogo arka ze ciderowego drzewa, tak jakoś to kejsik już zrobił dawno temu, ma być 300 łokciów długo, 50 łokciów szeroko i kajsik wela 30 łokciów srogo. Zabieraj do tej arki zesia twoja babeczka, dziecka twoje i ze każdej sorty gadziny po porze. A ja za jakieś 5 tygodni ześla na ziem srogachny, ogromnocny deszcz i ulicha. Ten całki noe nie był ale uradowany, a był ocałbrowany. Już za 40 dnioszków ulichy, 150 dni bez wygody na arce, bez telewizji, ku temu całką gadziną. A był on jeszcze jak zawdy usłuchliwy i obiecał spełnić wymagani Pombuczka. Po 5 tygodniach napoczło loć, dzień i noc. Noe siedział i ślimtał festenie, bo nie miał jeszcze tej arki. Pombuczek tak wychynął się z nieba i spytał się Noego: a po jakiemu giździe diosecki nie spełniłeś mojego byfejlu? A Noe na to ze srogim jarkorem odrzeknął: Pombuczku, a co żeś ty mnie uczynił? Jako pierwsze musiałeś złożyć antrakt przedłożeni na pozwoleństwo na budowa. We magistracie pomyśleli, że chcą postawić masztalnia dla baranów. Zatem już blank ci nie spodobała się tym magistrackim beamtrom bałkumst. Bezmać była deczko za wymyślato do tej gadziny, a we stawianiu szyfu na lądzie brak nie chcieli wierzyć. Tyżeś se ku temu i wymiary tego szyfu też nie znodły kondowity, bo przecańcz ty mój roztomieły Pombuczku, żaden już dzisiaj nie miarkuje, jaką to też miarą jest łokieć. We zdymie SI tego blank nie ma. No i? Pyta się opaternie Pombuczek, ale już deczko znerwowany. Po przedłożeniu blank nowych plejnów już zaś dostałeś abszlak, odmowa, bo podług tamesznych beamtrów budowa stoczni we terenie zabudowanym jest niedozwolono i niezgodno ze miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Po lajśnięciu się ale pasownego bałplacu napoczli się nowe dożyry i turbacyje. Teroski idzie o to, i że we tych wszystkich moich plejnach blank ci nie uwzględniliśmy z dymu fojewery, z dymu gaszenia srogiego ognia. No i cóżeś na to chłopie powiedział? Spytał się za Pombuczek. Ano mój ty roztomiły Pombuczku, na moja uwaga, i że przecańcz będziemy okolone naokoło srogą wodą, przysłali mi te beamtry takiego gibitowego psychiatykera. Kiedy ten psychiatyker badnął genau i że jednakowoż ja buduje ta arka, glingli kumie ze województwa, co by mi wyeklerować, i że na transport tego szyfu do morza potrza jest serego nowego zezwolenia, a łonie będzie festelnie procnie, bo ministra wuchtli, albo podał się do dymisji. A jak już zaś powiedział, co tego szyfu nie musa transportować, bo będzie tak naokoło okolony wodą, kozali mi ze ministerstwa naszej marynarki wojennej podług regli Unii Europejskiej antragować do Brukseli, złożyć taką angaba we 8 odbitkach i we 3 urzędowych językach o zezwolenie na zalonie terenów zamieszkałych. Nie godej, richtig, spytał Pombuczek. Z tego drzewa ciderowego musiałeś się odrzeknąć, bo sam tukej nielza go ze względów ekologicznych naskludzać. Próbowałeś lajsnąć się sam tyjsze drzewo, ale nie dostałeś tela, wiele że chciał, a to ze względu na zakony o ochronie środowiska naturalnego, no i przodzi musiałbyś zadbać o sadzowanie, flansowanie strumów zastępczych.
No, to żeś miał tropa, rzeknął po cichuśku już Pombuczek. Ja, na moja wspominka o tym, że zoł będzie potop i nie werci się sam flancować żadnych stromów, przysłali mi nowego psychiatykera, tom razem już blank ze województwa, kiejby tak powiedzieć kurcun bindich, dołe, mój tym roztomiły Pombuczku pora łapówek, namaściłek deczko, lajsnąłek się drzewo, znodech bali i Zimmermanów, tesorzy, fachmanów, ku budowie, ale oni no i przodzi ukruntowali się związki zawodowe. Kiedy się tutaj pokazało, i że nie mogła im płacić podług jakichś tam ci taryfy, to napoczli szprajcować i sztrajkować, tak że stowianie tej arki już się uniskorzało, odwlekało się. Ale bez ten czas napoczną przykludzać gadzina. I no co zaś wmieszał się Związek Ochrony Zwierząt i zakozą mi transportu leleni na łączo z ich rykowiska. Krom tego musiał podać cel transportu tej gadziny. Jeżech Teroski na 17 zajcie formularza ze 47, moi adwokacio sprawdzają, jeśli zakony skuplowane ze królikoma łobimają też chazoki, a działacze Greenpeace skazali na przymus lajsnięcia się od zaroski specjalnego dingsu do pozbycia się gnoju i innych abfali, które wandlują się ze chowu zwierzęciów. No, widzę, co moc sorożki szrokszo utropa. Pombuczku mój teroski jest ku temu, mój sąsiad podał mnie do gieryktu skuli tego i że mienił, co ja stobią sam tukej swój blank prywatne, włośne zoo bez pozwoleństwa. Moje Pombuczku nerwy są już do ostatka ostrychane, potargane, blank nie poradza spać, arka jeszcze nie ma fertik, a ty Pombuczku ze swoje jeszcze ten łoszkliwy deszcz i ulicha. W tym okamżyku na doczkaniu stało siąpić loć, wylazła Klara na niebo, pokazała się dynga, farbisto słonecznica, no i tak bliknął, pojrzał na niebo i powiedział ze powogu. Eźlibyś się, mój ty roztomiły Pombuczku, rozmyślił, dałbyś se pokój i blank już nie chcesz potrajtać, schuńtować tej cołki ludzkości? Na to Pombuczek ze za srogi mrukwi powiedział tak. Tuż to jest mój Noe daremny futer. Nie potrza mi popśnić cołki ludzkości. To do ostatka załatwi i sporządzi polsko biurokracją. Oj, więc pnioku.